내가 그거 또 라면 통한 수익한테 그지. 아니 가방가. 그것도 날려 뭐. Belai hambai tini 29 tarik Mei mas ni 2020 IPF ke Gojji Regional Committee ni onggoi Elangbari ni sini nai khumpai ti yang ni khunggo bone songnok ekaba bini ganti nok aba belai no ekdom politin bai khabra jak kakala bai kalai tomon jalo ni phayo ini ata Rajendra yang boni leadership yang boni ganti nokno pupang rok tanai tubui warok tanai tubu layoi lalu bera putih tongmane bera buwawi tonggo dari tim ketal khai borona tong tim nokong klabai sini Gojji Regional Committee ni joto leaders rokno sokajak sini volunteer rok tonggo jeng borok bai khai jatona mileboi tini boni nukungno jeng namui tonggo mahai kaini sini naini bisingkai khai hadra sini bisingkai jeng kok khaja thani khana laina ini ni nukungni ganti nokna tangi rejak nani nang buting khai ma tong abna kitha lukorok ni khani wa hawi khna nani babu khatrang gawo wati jong kama tama ai poriskar kena ini besarok le Khoroksa ta besai le kadu ta besai kere balai ke botini khak tangkha tong khokjakha aba haike lukurok ni chuba tumanai haika basini bodol rok ni chuba tumanai botini balai kana khom ke ma tongkha boni bosa kunai tongmane borok bosa burui mangnai tongmane borok hamjak thangbai jak nogo ke bukerei ke boni bosai bukerei khaijeno ma hai jarabo song lukurok ni chuba kobongna ni musungo song jata mansa jottono jani ja kamibo jani ja amtaiya sing Khoroksa bai chuba lainani bagai jottono sarkari khaiteng tini sing saimano corona virus ni lockdown ni jarao phano sing social distance maintenance khlai sing boni nukhongo wati klai khangkai mai mun thongwi tanani jaga chirei atoi chima tongo bo aboni bagai belai khana sing boni nukhungni bagrana sing belai hambai marubo sing chuba nani bagai sing chubani bagai sei sing ni nukhungo thai samang tangnani bagai sing permission nani bagai nana belai hambai lukurok ni thubo sing jota mansak jani jamansak sing ma haikena chuba layana jotna hambai